oyunun hılgı buranın sıyırsıp buranı gider. 3 gün boyu işilgen köslü yüllü raşkı kar buranı basılır, ak mamıkka türüngen tıp-tın dünyaga quyosh hıklanıp qaragan bir melde ve Big Bulat avluna kildik. Vaqt şarşaulары артында қалған хатирелер буйлап, йыр-моң һәм тарих юллап, тәүге йорттың капкаһын кактык. Эшләгән кешегә хәзер битеге бик эсмәһә яшәү рәхәт бит. Акса дигәндә мәне биреп торалар. Магазинда нимә алаһың дигән бар хәзер. Без бит аксаны ялпылдатып биреп базарда нәмә таба алмай торган. Атып алам дигәндә булмай торган. Хәзер бит магазинда нимә генә теләйһең. Үзбәктән бер мана урлык белән басилкеге емеш теге урыс әйтмешләр сукынып ашай торган бит. Үзегез дә беләсез. Хәзер бит инде интеллең бар атып алып ашайды. Узмак үзебездә. Элек бит хәйры иккә апарып иктән ташып сәтрай котык дигән нәмә бу аны бит инде ул. Яңрак кына менә шул 50-60 еллар совхоз башлангас. Колонкалар отыртып мен тимирлектә эшләй башлаган. Өй һайында булып китте. Колонкага котык казып, хәзер кешегә бер-беренә һаугала бармай бит кеше. Onu biz de iyi giyindirip aldık. O da evi sayırmen diye. Мен öğreni, hepitinde Big Bulat'ın burundan kelgen yarısı bir Baymurzenler tabi. Atayım yerlanıla, Qurayda da oynanı. Oquştan ranim bolup qaytqas. Degen etip yürügendir indi. Atayım balık qayırın gel. İkevle balık qayırı turgany atayım bilen şunda. Qay yılgala? Şu kesikke. Belekeyden gene minaga gel yerip yürünüm yardamlaşıp. Ranim bolup qaytdı. Qullar iş kilmeyini. Şu balık tutup ikevle. Şunda hav oyundaşın qırtıp yırlap yürü turgany gel. Şundan qaytqasta uyda yatıp alırda ini urundukka yırlap yatır ini. Anan Quray oynar ini. Kişiler ündəşməy gene gelip tыңlap turganylar. Radio yok bütündür vaqtda. Qurayda qaydan alayın? Qurayda öde yahayımdı. Ormandan alıp öde yahay. İzlemeyini mi? Yok. Şu hatlı motor etip oynayır. Şu yırlay turgany atayım. Tişleri bitkes yırlay alman indi. Quray oynay almanı yırlanı hona erek yırlanı. Namazga aylanıp gittenan yırlamanı olugay qasnık. 94 yaşta öldü. Şu yırın men anın ötüp alganmın balasaqta. Başkurt halk yırların. Şu atayımdan küskenin dilmine. Keze birem teneke Allah'ıma balaqay digen boldu diye seher kızına kezen menen nişleyim ut yanabit yürek kaydi uftana tıkıdı tana birem teneke Allah'ıma balaqay deyip nıqışatı esehe Tonaң menen nişleyim batılmay bit yürek aytip harlanatı qıdamanda kiyevge birem tenekey barağıma balaqay deyip dedi aptırağa sese baram
Әсәкәй батылдыла йөрәк әйтеп шатлана тыйқыды. Саңлы үдәктілі ерлай тұрғайным, шулы смотрларда ерген сақта, шунан дәфтиләуде Сәлимә кәйдіне ерлап болайынды мен. Хәзер шул қысқа көй ерлармын микән бер. Одан көй ерлап болмай арыным. Йөрәк қалтырай. Ярыламайым йырдарымды юлда юғал үнесіне шул юлда юғал үнесін Мине йырлайым йырдарымды дуҫтар йырлаһын эсен Ярыламайым йырдарымды күңелем тулған өсін шул күңелем тулған өсін Мине йырлайым халқым батыр илем атур булған өсін Мине йырлайым халқым батыр илем атур булған өсін Бикбулат ауылының фольклор төркеме 1970-80 елдарда бөтә республика фольклор бәйгеләрендә әүдем катнаша. Әбьәлил районынан әхирәтләр ансамбле менән бергә тәүге тапкыр милли киемдәр киеп, милли көйләрне сәхнәгә сыгара улар. Халык тулган моңдарға бик һуһаган сак ине ул, дип хәтерләй Бикбулаттар. Қойы-қойыдағына сайы-қойы кедәрі-юа толымайыдағына микән біләкәйедәрі уайыкім сайықағаныдай толымайыдағына микән біләкәйедәрі уайыкім сайықағаныдай күрешеләрдә тұрып күреш алмағас уайыкім күреш алмағас янымайыдағына микән йөрәкәйедәрі уайыкім кисе ятыққаныда янымайыдағына микән йөрәкәйедәрі уайыкім кисе
yatı kanıda. Атай-олатайҙарҙың һөйләгән һүҙҙәре, йырлаған йырҙары үҙе бер тарих, хазина булған икән тиҙәр был йортта. Был ғаилә оло Өйөк буйҙарының йыр-моңон, тарихын ейәндәренә, яҡташтарына күсергән, халыҡ ижадын һәм халыҡ аҡылын балаларына тапшырған бәрәкәтле оя. Йыр-моң һуҡмағы дауам итә. Ҡышҡы аҡ һуҡмаҡ беҙҙе Бикбулат ауылы буйлап алып китә. Был йортта фольклор ансамбленә ихлас йөрөгән тағы ла бер илһөйәр кеше йәшәй. Яҙмыш юлдары ҡатмарлы, әммә йырҙы юлдаш иткән күңелдәр ҡанатлы ти ул. Йәрелле тауым, ҡарағайлы ҡара ҡаҙың ысып барыуы шул, ҡара ҡаҙың ысып тайы барым. Белмәй ҙә генә ҡалдым, һиҙмәй үк ҡалдым, был ғүмерҙең үтеп барыуы шул, был ғүмерҙең үтеп тә барым. Электән шул тәүге иптәшем белән концертларда күп йөрөнөк. Хатта 42-шәр номер белән совхозның ырыткыларына барып концертлар белән шулай йөрөнөк бит инде. Оҙон көйләрҙе лә йырланым, былай инейләрҙе лә йырланым, популярный йырларҙы ла йырланыҡ шулай. Һеҙ уларҙы кемдән оттоғоҙ? Атайым һуғышта ҡалды, әсәйем 4 бала белән ҡалды. Анан шул иң олағайымды 17 йәшендә тулыр-тулмаҫтан ФЗО-ға алып киттеләр. Иң өлкәне мин булып ҡалдым бит инде. Йәлил Гөлшәшәктең ҡайны була, уныһы 37-нче йылғы, һеңлем бар 41-нче йылғы. Шул атайымдан 3 айлыҡ ҡына булып ҡалды атайым һуғышҡа киткәндә, мин әҙ генә белеп ҡалам атайымдың киткәненә. Шулай булды. Шул ауырлыҡларҙы күреп, бөтөн тормошларҙы кисереп, мин елгәгә төшөп йәшәнек. Һыйыр егеп, үгеҙ егеп, шулай итеп, ер һөрөп, ер тырматып йәшәнек шулай итеп. Быны мин үҙем сығарғайным был ерҙе. Мин шиғыр ҙа сығарып, Салауат Юлайҙың иһенә әле яҙҙырып ебәргәйнем, Күмертауҙан килеп берәү яҙып алып киткәйне. Салауат Юлайҙың тыуған көнөнә барғанда мин хәҙер мәмерйәһендә булдыҡ та, шунда ҡарап торам бит инде. Шунда хәҙер күңелгә шиғыр килде. Хәҙер иҫегеҙҙәме ул шиғыр? Исемдә Салауатта ятҡан мәмерйәнең аҫларынан аға йөрөүҙән. Салауатта тигән батыр егет һуҡҡайларын эсеп йөрөгән. Малаяда тигән ҙур ауылға Салауатҡа музей асҡандар. Суҡмарлары ята, эйәрләре һөңгөләрен сөйгә атҡандар. Как раз музейын асҡанда беҙгә барғайнылар шунда. Йөрөүҙәндә тигән һыуы бик ҙур һыу, ярҡайлары тулы һыу булған. Илен һыуын һаҡлап тороп ҡалған Салауатта батыр ир булған. Әлкәләгенә тигән бәләкәй ауылда сыуып үҫкән Салауат Юлай. Салауаттың батыр даны бөтөн донъяны урай тип. Яҙырға мин хәҙер яҙа белмәйем. Былай газет-ҡәләмәтләрҙе уҡыйым, яҙырға уже мин 2 класс ҡына бөттөм. Яҙырға уже мин ҡул ишкенмәй, яҙа алмайым мин. Әле нимә менән көн үткәрәһегеҙ, нисек тормош итәһегеҙ? Мал ҡарайым, һыйырым бар, һарыҡларым бар, башмаҡларым бар, шулай итеп. Ҡаҙым бар, тауыҡ, шулар менән көн үткәрәм, ҡул эше тотам. Бәйләм инде шул. Йылыларҙы бит беләбеҙ, беҙ тирмәгә хәҙерге һымаҡ магазинны, кулинарияның нәмәһен алып китмәнек, һәр беребеҙ үҙебеҙ нәмә бешереп апардыҡ.
Беден her вакыт беренселек алып беринек. Беренселек әлләнсә мине почет грамотам да бар хәзер. Ак күгәрсен белән күк күгәрсен берен бере кавап талсыккан шул берен бере кавап тая талсыккан Паша бесеу белән даннар сыкмай бергә яшәү белән дансыккан шул бергә яшәү белән дә дансыккан Көньяк Урал түренән һыгылып агып сыккан Кесе Өек елгаһын олы юлга оҙатып калган күркәм тауҙар ҡосағында ята Бикбулат ауылы. Халҡының күңелен тормошҡа, илгә, ергә мөхәббәт яҡтырта. Ҡыштан яҙға һөйөнсө тапшырған сыйырсыҡ бураны беҙҙе аҙаштыра алманы. Сөнки йыр моң һуҡмағынан иренек. Ҡасандыр Бикбулат фольклор ансамбле йөрөгән инәйҙәр халыҡ хазинаһын бөгөн дә тоғро һаҡлай. Бәйт ижад итеү ул кешенең эсендә булган хәсрәт нейһен көйгә һалып тышҡа сығарыуҙыр дип уйлайым. Көйлә килеп сығамы үҙенең? Үҙенә бер һүҙҙән нейһенә ҡарап, яйына ҡарап көйлә сығырға тейештер дип уйлайым инде. Шуны ул көйләрҙе ҡайҙан алаһығыҙ? Билдәле көйләргә әйтәһегеҙме әллә? Билдәле көйләргә әйтмәйем инде, менә ҡунаҡ саҡырғанда, бәйет түгел инде был, ҡунаҡ саҡырғанда, ҡунаҡларҙы хөрмәт итеп, әүәлге боронғо ниләрҙән, менә әбейләрҙән күңелемә һеңеп ҡалған, ул Мөхәммәҙгә көйө булырға тейеш. Мөнәжәт. Мөнәжәт ул кешеләрҙе, мөрәжәғәт тәмәғәраҡ, яҡшыға өндәү. Менә һеҙ бөгөн беҙгә килдегеҙ бит инде, шуға һеҙҙе хөрмәт итеп тә әйтәйем, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хуш килдегеҙ беҙгә бөгөн, Хоҙайым рәхим итһен беҙгә. Мәрйәм ана туйларында булһа икән ошолай бергә. Мәрйәм ана күл ситендә күҙ йәшләрен йыумаҡ өсөн Рәсүлебеҙ доға ҡылған ғасый өммәттәре өсөн. Рәсулулланың аты бар, туяҡ ҡайҙары көмөштөр. Доға ҡылһаң ихлас ҡыл, беҙ бит донъя ҡунағылар. Хуш килдегеҙ беҙгә бөгөн, Хоҙайым насип итһен беҙгә. Һигеҙ узмаҡ эсләрендә булһаҡ икән ошолай бергә. Шулай тип. Амин. Хоҙай Тәғәләнең рәхмәтен алып, ихлас күңелдән доға ҡылһаң ихлас ҡыл тигән һүҙҙе мин аны ихласлыҡ кәрәк һәр ваҡыт кешегә тип уйлайым. Донъя ҡунағы икәне һәр кемгә билдәле бит инде. Донъя ҡунағы булғас, донъяла ихлас, изгелексән йәшәүгә ишара инде. Әсләпәй, менә һеҙҙең алда бер ҡағыҙ ята бит инде. Ул һеҙҙең бер туған тейеш кешегеҙ яҙған. Әйе, уны минең энем бар ине. Әсәйем һуғыштан һуң, атайым минең һуғышта ятып ҡалған. Шунан йәш булған бит инде, дейм белән, ней белән булһа ла, икенсе кешегә тормошҡа сыҡҡан инде. Ул ваҡытта тормош ауыр, шундай шартта булған. Шунан минең ҡәрсәйем бар ине, атайымдың әсәһе. Шунан әсәйем, ҡәрсәйемде инде бейемемде йәлләйем, тип кире ҡайтты. Шунан онан бер ир бала тыуҙ бит инде. Шул 17 йәшкә еткәс, әүәле беҙҙең мәктәп булманы. 4-нсе класты уҡып бөтөп, 5-нсегә Мораҡҡа йөрөй торғайнылар. Яяу барып, яҙ булһа ла, эйекте кисеп сығалармы,
ебанып урап үтірге ул вақытта күпірлер болманы битинде күбінсе яяу йөри тұрғанлар. 12 километр самаха мырақ битинде районедегіне. Шунда йөргәндә уға хыуық деген болған. Шунан улы мен яш болғанда Уфаға больницаға апарып қараным. Неферит тибинде бүйір ауруы тип, шул 17 яшқа еткәс вафат болып қойды. Шуға арнап менің әсәйімден апаһы бар ине, Сәруәр исемле улда. Шунан шуның кызы ул 47-нче елга ине. Мына апай мин һия ошоны иде бәйт яздым әле. Һин ошоны мына күңелеңә һеңдереп, үзеңә авыр булган вакытта әйтеп йөрөт ине. Кайгы нишләп авыр икән, кайындарды бүге кайгылар, вак бил үлем яш гомердә кисә, үкенечлек бала дөньялар. Нишләп икән үлем һорап килмәй, картын яшын бердә аямай, яп-яш көйе кара гүргә ингәс түзеп булмай икән иламай. Һине уйлап, һине бик һагынып, яшькә тулыр әнкәң күзләре, бала кайгылары бигрәк авыр, ничек түзер әсә йөрәге. Шунан буныһын инде ул үзе әйткән һәмагырак итеп язган. Миңә һинең Теге егет әйтә инде. егет ие. Улы. Миңә һинең кайгы булдым, ошыга хәтлем, онытмамын әсәй һине сыҡһала йәнем. Агайдарым, һылыударым, васыятым шул, әсәйемә һүҙ әйтмәгеҙ. Күпме күрҙе ул бәхет ситләп үтеп китте, әсәй янынан. Күпме һыуҙар эсте икән ҡайғы һыуынан. Әсәкәйем һиңә мине онотма, әсәкәйем һиндә мине онотма зинһар. Кесе аҙна иҫкә алып, хәйер биреп бар. Төштәреңә әсәкәйем килеп инермен, йыуатырмын, иркәләрмен, әнкәй тиермен. Донъя гел бер генә бармай бит инде. Күтәрә белергә ҡайғыны. Шулай үҙенсә ниткән инде. Бик иғтибарлы, бәләкәй йәш булһа ла егәрле, ағас үҫтерәм тип ошо өй тирәләрен биш ағасҡа ултыртып бөткәйне. Шулай ине. Күҙлегегеҙҙе һалып тағын йәшәреп китегеҙ. Инде хәҙер үҙегеҙҙең мына шәхси таҡмаҡларығыҙ булан ҡыҫҡа йырлар, ниндәй йырлар башҡараһығыҙ? Һеҙҙе йырсы тиҙәр бит бик. Йырсы булырға хыялым юҡ инде, ней. Тамағыма операция яһаттым мин. Шунан тауыш әҙерәк ҡасты. Тауыш икенсегә әйләнде. Зуп булғас. Әйткәйне, зыяны булмаһа ла барыбер дә нихе булды. Менә ҡарсайымдан отоп алған ниләр була торғайны. Шунда ул элекке, хәҙер яңылыҡҡа күстек, элекке нәмәләр кәрәк түгел тип мин күңелмә һендермәгәнмен. Я ҡарсай йырлары тиһәм, ул мөнәжәт әйтеп утыра торған. Уларда гел изгелеккә, яҡшылыҡҡа ҡоролған булған. Шул кешенең күңеле яҡшы булһын, донъя матур булһын тип үҙҙәренсә өндәп әйтеп утырғандар инде. Ул нитер, яле йырлар итһәң, эй, ул балаҡайым йырлау түгел бит инде, ул мөнәжәт титтергәне. Мына атай әсәйгә иғтибарлы булыр өсөндә ни дип әйтә торғайны. Эй, Дариға, ҡайҙа китте был егетлек саҡларың? Әллә риза ҡылманыңмы ата-анаң хаҡларын? Эй, Хоҙайым, мәүтегеҙҙе беҙҙең мөьмин әйләгеҙ, һис сиселмәҫ хаҡ-ҡамарын билегеҙгә бәйләгеҙ. Был донъяның яфаһы күп, яфаһының баһаһы юҡ. Беҙгә кейем әҙерләнгән, ике еңе яҡаһы юҡ. Донъяла яфаланып йөрөһәң дә, гел донъялыҡты ғына уйлама. Шул һиңә шундай кейем бар икәнен белеп йәшә тигәнде. Әйтер инде, әйе, шулай дип әйтә торғайны. Шунан йыр, ул кәртәгә сыҡһаң, йырлағы килеп тора. Өйгә инеп ултырһаң, көй әллә тышта тороп ҡала, бик сыға һалып бармай инде. Бик сыға һалып бармай инде. Оҙон көйләрҙән һандуғас көйөн яратам мин. Һандуғас көйө беҙҙең ауылға, тәбиғәтенә генә килеп торған һымаҡ. Күңелемә шулай инде. Ҡыҫҡа көйләрҙән әсәйемнәр менән нитә торғайныҡ бит инде. Ҡул эшләре эшләп, кис ултыра торған, аларға эш ҡаты булды бит инде. Һуҡыр лампа яҡһалар да, алар шәл бәйләнеләр, бала суҡталар, төрлө эш, аларҙан бер ниндәй эш ҡалманы.
Şunda alар sərməndi yaratıb veriləydirgəni. İveldə yaratıb veriləydirgəni. Min şul köylərdə nisektir yürəgimə bala saqtan alarda tanlap üskengəm ikən yaxın görəm. Hər bir niyə qaraganda la yaxın görəm. İdelle bitul, idelle bitul, idelle bitul, kine bitul şul, idelle bitul, kin bitul, Tanağı diytevi? Tan yeterli. Bir tın da yırlayığı. Abla oğlum ileride bunu da hekime yırlap verir teftiyle o mu? Teftiyle de yırlağanım yok. Neydi? Asayım yaratıp yırlaytırgayne atip şu kungulga ul vakitte biz üskende radyo bulmanı bedinde. Patifon andamında bir gına patifon şol neydi yırlaytırgayne ol. Yanke yanış gitti ay hunarga tip ullarının tinleri koytmağınga şul kuydu haylap yırlağanlardır indi. Aşkadar kay bu yaşaşkıga tip yırlaytırgayne. Vak Qarsayım bakırda yırlaytırgayna bir gına ulu bolgana bir gına ulu koytmagas yetkendir indi yüragi yanıp ul yırlaganda köyün bana itime nitmegenmen. Udenin bir gına yırbarını onu bir avda yırlagan yok. Tuvulgula ağası haydır bulmay, arahanan üteyül bulmay. Bakıt bendelerden bende haytin bir bulma, ay kim bulmay. Dik bakıt kaydari bir bulmay dip. Şuna nişe bulaytip yırlayhan hem bulaytır. Ona felendin bir şey olayını bir şeyle ayttı. Tegenen iki ol kayttı. Benim birlete bir kaytmana. Nisik min şulaytip yırlamayım dedi. Diyan bulatırgani. Udanın kıskala tugul, odan da tugul bir yatışkana köyü bulatırgani. Ben ul kungulma henip kol almagan. Şaydım. Köylerde bir ihtibar etmenik. Yanılıkka ıntılıp her vakit Murakka badarga var hak radyo uramda yırlap tıratırgani. Nendeydir köyü tuğup kaytırga. Maksat tutup koydan. Ol iski göyler iskilik kaldı mı onu yırlağa bakayım. Kim bulup işlerine? Allah'a şükür işten bakıttım buldu. Min iş edilip yürümem, iş meni öde edilip yürüne. Her vakit koyda yetişmey, şunda min ne buldum? Partiya ağzahı buldum. Şuna koyda iş ağır mı? Koyda min ne gerek diyen hemek kuşhalar her vakit tığınanım. Kilip sıktı, işley aldım Allah'a şükür. En tövde biz yaş vakittan şu 7 klasta okunumda ortaban okurga iki nebetinde hatın kız eşeğimler hağına biz mepinçilikler var yine. Okutalar da halle yaşanırlar, mal atıranırlar. Hağına biz beni bir kaydalay vermerler. Ben de hağınam tip gitmenim. Şundan harık qaranıp. En tövbe hizmetim kahuzda biz harık qaravdan başlandı. Üst kız görüşlerim bilen. İhlas qaranıp. Şundan biz hatta premiyaga 5 somluk evvelki vakitte 50 tinlik oyuk bula gittiler. O bir dur bula kamak değildi böyle. Şundan safuz buğaz hayır havdım. Hayır havganda her vakit ülken havımsı etip tuttular indi. Çünkü ülken havımsının üstünde bütün neyler hütteyi sevin Allah'ın kişiler bilen yakışımı galimele işlev. Şundan ülken havımsı bulup yürünüm. Ondan magazinde işlenim. Magazinde işlerim. Şundan klub müdürüyle olup işlerim. Görüsün etkende koyda yamarga kerek buldu. Şu yamavlık bulup tüsüne yarap yeri geçmeyin. Bir heybet yaşım bulup sakkan mındır diyeyim. Yamavlık. Tüsüne yararga deyiş. Şurayı bulgaz Allah'a şükür. Hunga neyim de hizmetim indi. Magazinde çıktım da utkuska oruna işlegeynim. Şundan mektepke vardım. Mektepke balgalarga say kaynatıp esirip şu aşarlarına pişirip anda işlenim. Ballar menen bik ihlas tahta kolektif bilen hayışıp yaşanıp Allah'a şükür. Oyda var hamda kişi menen tanış yaşanım. Bireyle kungulumda hatırımda kaldırıp durmanım.
касандыр бөтә Башкортстанды гөрләтеп, милли хисләргә уяткан, илдең мәдәни һәм рухи тәрбиясеһе булган Бикбулат фольклор ансамбле. Бүген ундагы йырсы инәйләрнең күптәре юк. Ә йыр моңдары кардар күмеп киткән шишмә кеүек. Әмма калын көрт астында көмеш һыу сылтырай. Язгы кояш көлү менән гөрләп агып китер кар һулары кеүек. Йылы елдәр исү менән сутылдап күккә ылгашыр кош тавышы шикелле Бикбулат инәйләренең йырлары.